Atorè selamat datang juga Panas Dingin, saudara Hem juga saiki. Juga ngatorè selamat aja ke Penteoni. Yo! Bagus. Sakalangkong jhughân ka Latita sè ngèrèng sadhâjâna, selamat jalan sampai tujuan. Pangeran Selon jhughân pon alongghu. Jhughân ngatorè selamat datang Putra Beringin. Iya, iya. Pak Kalebun Saleh. Sè padâ lagu. Bânnè sè bellu arè sè Beringin nèko pon dâteng kèya Saleh. Rowa Saleh Kalebun Beringin. Saleh Kalebun bellu arè padâ bâdâ. Salèman. Salèman ta' maso' nemman nèko, sè ta' uwiman ghâddhi kalèbun, yâ, gitu. Salè. Apa buktèna? Bellu arè salè. Beringin salè. Pak Kalèbun Salè, putra Beringin. Jhughân. Sè ngembhâ' ta' molaè, molaè ghellâ'. Pak Kalèbun Salè, bellu arès. Salèman pon alongghu. Agus Wedi. Sama jauh sih bener Ares. Wah, amoso gumatrasin kana. Ati ta' tao jhâ' putra Beringin maso'. Maso' dâteng. Ai, Ka' Matrasi. Agrup raos palèman, Ka' Matrasi. Jhâ' rèng adi pas entar ngombâr. Sè ngèta. Motor sakalangkong jhughân. Agrup raos saènggi dâri Salopèng, Pak Kalèbun Salopèng jhughân, Haji Salman. Jupri jhughân ka sadhâjâna. Adi. Ghânèka dhâpora Matrasin, Adi. Mak bângal Adi sè nompo ka dhâpora Matrasin. Jhâ' toro' sè kaduwâ ghânèka. Sapa toro' Matrasin bân Adi padâ pegghâ'na ghânèka. Ah. Ayo capo' ongkos, Dek. Jhâ' Matrasin iyâ pas èghibâ ka dhâpor. Sènga' ta' nyabbhur ka kowa, mon Matrasin tao ka kennengnganna kowa. Mèkkèrè Adi ta' tao mè' temmo ta' nyabbhur, kok. Mon bilâ moso. Ayo. Ca'na sè Pak Kalèbun Salè, bilâ mosona ta' tao ka akar jâ' dhibi'. Ngelajui pagghun mosona. Adi ghellâ' soro nyapang budi, ko malè ta' tangalè bân Matrasin. Matrasin, adu, ta' abâ' Agus Wedi. Agus Wedi. Pottrana Èbhu. Èbhu. Sè aso' ka ghunong ka konco'na tèngghi jhumenneng kantos towana. Mat Sapi' jhughân putra tunggal. Lu gulu. Mat Rasid, Mat Rafi'. Mat Sapi' jhughân ta' narèma polana Mat Rasid èghibâ ka dhâpor bân Adi. Aèngkel kèya ghânèka. Bagus. Ayo. Ongghuna Adi sè èghibâ ka dhâpor. Iyâ, Mat Rasid. Hah. Oh, jhâ' bâdâ Ahmad Zaini sè ngambâ'â nèka labâ. Nèko. Bagus. Adhungdhung ta' marè. Cè' terrona sè posang molaè ghellâ' mènta sang posang ka emmas. Panji Laras ètorodhâna ka emmas èdhi sè pegghâ'. Sajjhâna panjhennengnganna pegghâ' bulâ tettep cinta, cinta. Ka' Mas. Ngèrèng. Mangka pèsan lambung. Along-polong jhâ' apencaran Ka' Mas. Karè kadhi kasètta manèsar èman èdhi. Panji Laras èkapolonga Ka' Mas, nèko Asonto' kadhâtengnganèpon grup Pandawa Lima Ambutan. Saudara Ahmad, Mas Joko Keling. Ahmad jhughân ka sadhâjâna. Lapangan mana, Kak Mas? Tanggal 29. Bagus. Panji Laras. Imran. Akarjo Edi. Joko Meleng pon alongghu, Saudara Ahmad, ketua dari Pandawa Lima. Tuan rumah, nah, èdâtengngè moso, ghânèka pon ta' arepon, kapan kacelo. Pandawa Lima. Kaputra Beringin. Pon kata mari kerrong ghânèka pon arè. Apa? Terasi. Masker jhughân. Matrasen Edi, dâddhi saksèna. Perkasa, pon lomba jhughân. Wak iman mak pas ta' jâgâ polè. Pak Kalèbun Saleh Pangono. Wah. Grup Buser, Buser Kap. Sakalangkong dhâggi' bâdâ grup Panji Laras jhughân. Grup Layar Tancap. Tek, tek, tek. Sè ka'dimma ka'dinto sadhâjâ tan-tarètan sè dhâri Panaungan jhughân sè dhâri wilayah Jalan Raya Daso. Oh. Dipegghel. Kapan grup Panji Laras Edi sè pegghel. Adhu, matrasi buru enga', buru sadar. Ècapo' moso dâteng sè kalambhi mèra. Siapa dia? Adi Layar Tancap. Selamat datang. Permasa Buyutan Benari Benadi, kok. Tak pikir kata ya, pikir samurai, mari. Selamat datang, Jago Tengkong. Jago Tengkong, Pak Ali Ridwan. Selamat malam. Putra Beringin. Sampeyan. Iya, iya. Abianto jhughân Putra Beringin. Kasarengan pada sini, saudara lahir. Samawi sè akarjâ'â panas dingin. Bagus. Assalamualaikum. Panji Laras. Tek, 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 monyèna bukong. Cetthong. Mèra biru buntona konèng. Sè èyadhâ' molaè tulu sètan. Adhu, ghânèka bânnè nabbhuwi dhika, to. Nabbhuwi sè nyarè penjung. Ai, Panji Laras kana'. Èpabârâmma anu komentator ka tèmor jhughân nèko. Sè èdipegghâ' pon marè. Wa' èpegghâ' ka tèmor bân kancana. Hop. Bagus. Sampur saterrossèpon.